Ve, elbette, vergiler meselesi. Bu sene hanlığımıznıñ boğday tarlalarından hazinemizge on çuval altın keldi. Qomşu devletlerge satılğan silâmızdan 35 çuval ve bazarlarımızda urumlar 75 altın çuvallıq balı sımıçka sattılar. Bu da ne? Kozinakis. Ve. Yeter endi, can sıqısa. Eglence isteyim. Añladım, han azretleri, yaparmız. Birinci çıqış. Çolaq Seydalin efendiniñ oğlu, Hapıshordan, Canbaz. Siyirbaz. Basa-bas. Ajderha Nuzet, Qutlaq vadiysi. Yeşil yapraq arasında. Yaşasın menim halqım! Üskütlü Zeynur dede. Ve soñkisi, bağçamızğa alma qıslamağa kirgen ve yaqalanğan deliler. Ya bularnı da qaydan aldıñ? Olar Özenbaşlı Ahmet aqaynıñ torunları, belki hanımıznı küldürerler. Bir daqqañız bar. Tek tasavur etiñiz, han Bağçasaraynıñ soqaqlarında keze, er kesge belli olğan vaziyet. Bismillahirrahmanirrahim. Tah, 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 tah. Yoqsa han, hanım, han sizsiniz ğaliba. Bütün ömür arzu etkenim vaqia. Hanım, azizim, ükümdarım, men, cemaat, mında han keldi, men hannı kördim. Bağışlaysıñız. Deli, men hanım, bu menim eşegim. Qış qıyameti Aqqayamıznı sarğanda, Çatırdağ qarnen qaplı olğanda, Sarayımıznıñ azbarında yaban yeller eskende, siz şaqallı şou yapacaqsıñız. Qırımda yaşa edi, bu da halqımızğa kerek. Hannıñ emiri! Qırımda yaşa yedi şousına davet etemiz! Dekabrniñ 24, 25, 26 künleri saat on sekizde Sarabuz banket salonında.